So juli ko, ape man ko Ashok Jhar, mane main gate re, esu pura pura ila daram. Aling huju kana na Ashok Jhar nina hoba na main gate, abo dan geya bun. To dela bu main gate bhitere chikana chikana mena, nista bu nele. Bu adan geya bu Ashok Jhar mane waterfall esu prasiddho mente Jajpur jilla riya, to nita picnic ho hobawa. To aling la tising nen Ashok Jhar journey riya soben abu senoa, nen journey chilke safar hoba tan nista bu nele. So juli ko, na jo Ashok Jhar ne huju siya kana, gate bhitere bolo siya kana, nina hoba na abu adan geya bu picnic lagi esu bani mente. Aro nita esu umbulo mena, bani je picnic jaga ko mena, poribar ko agule kote bu huju daiye nen jete singi. To dela bu nen mandir ko mena nita, nen chaturparsa jokoi bu honor leya nita china chikana mena. Juli ko, abu huju kana bu Ashok Jhar, abu adan geya bu Ashok Jhar mane soben koite aya mane banin jaga ba akorsito jaga, mane konta waterfalling otana ba konta jharna huju kana abu inta to bu senoa, to dela bu senoa, enen hora, nina wana, jharna ta senoa hora. To ila bu, aling lo. To juli ko, na Ashok Jhar ling huju kana, Ashok Jhar pura top jaga nina hoba na konta re waterfalling otana. Nel dai dina bu, inta teke jharna otana, tule jodi Ashok Jhar bu huju kana nista nen waterfall ta bu hujue. Da ninta riya, to prakruti soundorjo riya upobhog idiya. Jodi hon dai ninta ola ko lantana hoko, abu nischito ola dai ne. To dela bu, ondo ke latar pare kichi jinso mena, se bu neliya. To video re continue bu dai ne, dela bu. Sajoni ko, abu man ko jodi chuile Ashokjhor bu huju tene picnic lagid te, to honor te bu huju tene riyo, kintu nito inte honor chaba atu te ba family ko bu agule ko te, inte japa rege mendo park mena, park ta nishchito bu huju china, chini na mendo buru poribesh re nen ju park bai kene, Huting buli buru mena, buru bhitere nen ju huding park mena, esu bani nelo, mane minka development ka ba kandio, esu bani buru poribesh re nen park mendo. Endo nelkida bu Ashok Jhor, Ashok Jhor enta picnic jaga, bani peace jaga, umbul jaga, enta waterfall bu nelkida. To tisinge video nelkida nishchito comment madhyam re bu kachi. Tain tenaling, ondo next video re nishchito bu napama. Juhar.